Xibamu xa makoloni ni beat. A hi pfuxelaneni, a hi ciselaneni, a hi pfuxelaneni, ni le a hi pfuxelaneni. Hi ku ta tshama u kutiwa wena, hanya swinene lomu a nga kona ku vitiwa wena wa dele khale. Hi ku ta tshama u ku xaka la wena le hanya swinene lomu li nga kona ku xaka la wena ni dele khale. Hi ku ta tshama ku makwenu wa wena hanya swinene lomu a nga kona ku xaka la wena na xaniseko. Hi ku ta tshama ku makwenu wa wena hanya ku nandzika lomu a nga kona ku makwenu wa wena u gavayeko. Hi ku ta tshama u ku dyiwa wena hanya swinene lomu a nga kona ku familia ya wena xaniseko. Hi ku ta tshama u ku familia ya wena hanya swinene lomu yi nga kona ku familia ya wena xaniseko. Handle wena wa ku loko munhu a ku pfuxela u vula mesaje u timiyelela xaka la mina. Handle wena wa ku wona a xava le ku pfuxelo u vula mesaje u timiyelisa xaka la mina. Handle wena wa ku wona munghani wa ku pfuxelo u vula mesaje u timiyelisa xaka la mina. Handle wena wa ku wona makwenu a ku pfuxelo u vula mesaje u timiyelisa makwenu wa mina. Handle wena wa ku wona a xaka le ku pfuxelo u vula mesaje u timiyelisa xaka la mina. Handle wena wa ku wona vanghani va ku pfuxelo u vula mesaje u timiyelisa xaka la hina. Hambileswaku mina ndza hi boxa xaka la mina, loko ni ta kumiwa hi nkingha enjuta ndzi vona wena ke. Hambileswaku mina ndza hi munene xaka la mina, a loko ni ta kumiwa hi nkingha enjuta ndzi vona wena ke. Xaka la mina hi nga tshiketa ku tigwirisa, hi ku na wena mundzuku ka siku u ta lava ku ni pfuna, na mina ni ta ku pfuna. Hingo, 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 hingo. Chiku tika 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 chiku gegelebete chiku toma. Hingo, hingo, hosala, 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 toma, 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 woyo. Chika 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 heku gigiligichi heku teko mchineni heku kwacho. Mato. Hi ta ka mi ta mu gwela masupporters swa ku ehe wena u ta ve laha kusuhani u nga ku television wula munhu ku ni vanhu lava ku loko hi ba tingoma va ku television wula munhu no. So laha misaveni ku ni problem, loko hi lava ku vunana tenge hi vunana hinkwenu hi tiva swa ku ho vunana. A ku losa xaka ga wa miyelo leha wena hi wena u tikukumuxi o tshamisa sweswo ku tikukumuxi ma hi tshama swi twa swa wa ele hi le misaveni laha madala ho ku gwela ende ku lava ku tshama u swi twa swa ku ye a chumu xa ku loko hi ku u vunana ni munhu u nga tini ha bonga swa hlupha kambe ku lava ku tshama u swi twa swa ku laha hi la misaveni tenge hi hanyisana hina vanhu hi nga laha misaveni a ni mambo. Hi ku ta tshama u kutiwa wena hanya swinene lomu a nga kona ku vitiwa wena wa dele khale. Hi ku ta tshama u ku xaka la wena le hanya swinene lomu li nga kona ku xaka la wena ni dele khale. Hi ku ta tshama ku makwenu wa wena hanya swinene lomu a nga kona ku xaka la wena na xaniseko. Hi ku ta tshama ku makwenu wa wena hanya ku nandzika lomu a nga kona ku makwenu wa wena u gangayeko. Hi ku ta tshama u ku dyiwa wena hanya swinene lomu a nga kona ku familia ya wena yi xaniseko. Hi ku ta tshama u ku familia ya wena hanya swinene lomu yi nga kona ku familia ya wena yi xaniseko. Ahanti wena wa ku loko munhu a ku pfuxela u vula mesaje u timiyelela xaka la mina. Ahanti wena wa ku wona a xava le ku pfuxelo u vula mesaje u timiyelisa xaka la mina. Ahanti wena wa ku wona munghana wa ku pfuxelo u vula mesaje u timiyelisa xaka la mina. Ahanti wena wa ku wona makwenu a ku pfuxelo u vula mesaje u timiyelisa makwenu wa mina. Ahanti wena wa ku wona a xaka le ku pfuxelo u vula mesaje u timiyelisa xaka la mina. Ahanti wena wa ku wona vanghana va ku pfuxelo.